Formaður VR sakaði í dag forystu ASÍ að taka þátt í blekkingaleik með stjórnvöldum kaupmáttaraukningu. 2 baráttufundir á frídegi verkalýðsins fóru fram samtímis í miðborginni í dag. Formaður VR sakaði verkalýðsforystuna að taka þátt í blekkingaleik með stjórnvöldum í ávarpi sem hann flutti á opnum fundi á Austurvelli í dag. Fundurinn fór fram á sama tíma og samstöðufundur stéttarfélaganna í Reykjavík. Baráttudagur verkalýðsins var haldinn venju samkvæmt í dag. Kröfu og samstöðuganga lagði af stað frá Hlemmi klukkan 1 og það var ýmislegt sem brann á göngumönnum. Hvers vegna tekur þú þátt í göngunni í dag? Af því að árið 2017 og ennþá er óréttlæti. Kynbundinn launamismunur og kvennastörf einfaldlega fá ennþá það minna borgað ennþá fyrir kvennastörf. Hvað brennur á þér á 1. maí? Að við bara stöndum saman og fólk mæti og stöndum fast á okkar rétti og stytningu vinnuvíkunar og vaktavinnunar. Þú lætur ekki úrkomuna stoppa þig? Nei. Come on! Erum við ekki vön að fara í bað? Að lokinni kröfugöngu er hefð fyrir því að fólk komi saman á samstöðufundi á Ingólfstorgi, en í dag varð breyting á því. Og hér skildu leiðir. Hluti hópsins fór á samstöðufund á Ingólfstorgi en aðrir fóru á fund sem var settur á Austurvelli á sama tíma. Á fundinum á Austurvelli beindi formaður VR spjótum sínum að verkalýðsforystunni. Við verðum endalaust vör við blekkingaleik bæði stjórnvalda, verkalýðshreyfingarinnar, viðskiptalífsins hversu gott við höfum það og hvernig þetta á allt saman að vera. Ragnar sagði umræðu kaupmáttaraukningu vera dæmi blekkingu. Kaupmáttaraukning hefði farið til þeirra tekjuhæstu og þeirra sem skulda minnst, en aðrir, til að mynda leigjendur, finni ekki fyrir slíkri kaupmáttaraukningu. Þetta er náttúrulega algjörlega fráleitt og þess er ekki bara haldið fram af atvinnurekendum eða viðsemjendum launafólks eða stjórnvöldum. Þessu líka haldið fram innan á háborði ASÍ og þetta er til háborðinnar skammar. Það er óhætt að segja að veðrið hafi sett svip á hátíðahöldin í dag. Það hefur hellirignt og það hafa oft verið fleiri í miðborginni á þessum degi. Nú eru 2 baráttufundir á sama tíma. Hvernig finnst þér það fyrirkomulag? Það þarf að velja á milli. Mér finnst það bara ekki gott. Hvers vegna ekki? Vegna þess að mér finnst að verkalýðshreyfingin eigi að vera ein heild til heilla landi og þjóð. Velkomin Gylfi, og við grípum bara það sem maðurinn sagði á lofti. 2 baráttufundur, laskar þetta ekki verkalýðsforystuna og baráttu hennar? Ég sagði það í fréttum í gær að mér finnst það miður að svo skyldi koma að það verður haldin 2 fundir. Nú voru þetta ekki stéttarfélagsstofa fundurum á Austurvelli. Það er einhver óstofnaður flokkur sem tók á skarið með það. En það breytir því ekki að ég hefði betur séð þetta sameinað því að þetta er þetta dagur samstöðunar til að brýna það með hvað hætti við ætlum saman að breyta þessu samfélagi. Og þetta er ekki góð ásýnd eins og bara samanlega þessu manni. En þessu klofningur, hefur hann einhver áhrif á þig persónulega? Nei, mér finnst það nú kannski fullt djúpt í árum tekið að tala klofningi. Ræða Ragnars Þórs á Austurvelli var nú bara hefðbundin 1. maí ræða en hann kýs að vekja máls á því með hvað hætti kaupmáttur reiknaður út og mér finnst þetta vera kannski meira svona starffræðileg deila heldur en að hitta það er ljóst að okkur hefur tekist að hækka laun meira heldur en verðlag á undanförnum árum alltaf götur síðan 2010 og erum búin að endurheimta það sem við mistum í hruninu, það er mikilvægt en hitt deilum við ekkert og það er misskipting í þessu landi og við höfum verið að klíma við það að tryggja það að okkar félagar og launafólk almennt fá að fylgja för og þetta held ég að við séum sammála að glíma við þessa misskiptingu. Já, en Ragnar, formaður VR, hann skýtur nú samt föstum skotum á forystu ASÍ og segir ykkur meðal annars taka þátt í blekkingaleik ásamt stjórnvöldum. Þetta er nú alvarleg orð. Já, ég get ekki botnað það, eins og segir, þetta er svona deilum starffræði. Þegar að laun hækka meira en verðlag þá held ég að kaupmáttur sé nú örugglega að vaxa. En ég ítreka að það er misskipting í landinu, en með hvað hætti Ragnar kýs að haga málinu, ég get ekki svara fyrir það í sjálfu sér. Nei. En þú gerðir sjálfur húsnæðisvandana umfjöllunarefni í þínu ávarpi og hvað er brýnast til þess að taka á honum? Það er alveg klárt að við höfum verið að einbeita okkur að þeim tekjulægstu að koma í gang aftur hér verkamannabústaðakerfi og það tókst í samningunum 2015 og erum að fara að hefja byggingu almennra íbúða á vegum Alþýðusambands og BSRB. Við höfum líka haft ágjörð af því að koma á svona leigumarkaði fyrir þá okkar félaga sem vilja leigja.
En það breytir því ekki að það eru æðimargir í miklu vanda með húsnæðismál og húsnæðisöryggi fyrir marga er lítið og þess vegna vorum við að brýna okkur í dag að húsnæðismál eru partur mannréttinda, að fjölskyldur búi við það öryggi að geta verið langt fram á sama stað, nota sama skóla, leikskóla og þetta skiptir rosalega miklu máli félagslega fyrir okkar félagsmenn að þeir nái að tryggja sínu fjölskyldum öryggi húsnæðismála. Rétt áður en ég sleppir, hefðu þið ekki þurft að bregðast fyrr við? Nú er þetta ekki nýr vandi, þessi húsnæðisvandi. Já, það kann vel að vera að koma til þess aftur og Alþýðusambandið verða á Alþingi. Í Alþýðusambandið setti fram kröfu í október 2008 að nú væri mikilvægt að fjölga almennum íbúðum því að fyrirsjáanlegt yrði húsnæðisvandi á Íslandi. Nú erum við stödd í næstum 10 árum síðar. Jú, við erum bara að vera að hamast í þessu öllu ár sem eru á milli og erum loksins að komast af stað. Stjórnmálamann verða að taka þessum áskorun til sín. Okkur hefur ekki verið núna tekist að fá fjármuni stjórnvalda til þess að aðstoða fólk það að fá húsnæði á viðráðanlegum kjörum. Kærar þakkir fyrir komuna, Gylfi. Takk fyrir.